Ég heiti Tryggvi Hallgrímsson og er félagsfræðingur á Jafnréttisstofu, starfa hér sem sérfræðingur. Ég er menntaður frá Háskóla Íslands og með meistaragráðu frá Háskólum í Tromsö, Noregi. Jafnréttisstofa er stjórnsýslu og eftirlitsstofnun jafnréttismála og fer með framkvæmd jafnréttislaga á Íslandi. Starfið er fjölbreytt. Við höfum eftirlit með jafnréttislögum og okkar hlutverk felst í að vera í samskiptum við fyrirtæki og stofnanir, menntastofnanir, alla þá aðila sem að falla á einhvern hátt undir jafnréttislög. Starfið er krefjandi, það er mismunandi eftir álagi yfir árið. Við erum í samskiptum við Alþingi, við erum í samskiptum við ráðuneyti og það getur verið mjög misjafnt. Mín skilaboð inn í kjarabaráttu eru þau að við ættum hugsanlega að leggja áherslu á lífsgæðamál og lífskjaramál í sambandi þá til dæmis við styttingu vinnuviku og að leggja áherslu að viðhalda kaupmætti launa.